Hvað getum við þá sett á þetta helviti? Þá setjum við þetta. Hvað var þetta? Fylgja maður svo þá. Það hefur nörd. Þetta hefur í grindingu upp í dag? Já, þau voru bara svo flugum í gæðir. Hvað sagði það? Svo gulutreyin alveg bara hverfa. Já, rétt. Dreif álægir. Þá fór ég, þegar ég tók fyrstu, hitt ekki, þá ég bara að halda hófa og skjóta mér námundísum. Skilja það? Það ég ætlaði að taka 320, 370, en þú veist að eitthvað 300, þá heldur ég áfram með Ég veit það, ég má taka aðeina í þrjöfusverð. Já, ég veit að áður en fyrir staði í kastri, en ég líka fyrstu og mæta hann ákveðum þrjöfusverðum. Já, en ég sko, planið mitt var alltaf að gera hinsegin, sko. Ég er veit fyrir þess að. Matti, það eitthvað hjá? Gert eitthvað? Steppi bull. Þetta eiginlega sko sérðan. Það klart búli. Já, komum við að raukt. Hún farin að bulla. Herru, ég kláraði þetta. Þá var ég hvað þetta. Hundar þú útskotning? Ég á hvað? Ég á 51, ég á 2015. Jú. 2015. Já, ég á 51. Þessi ég var... Þegar þá er maður ekki einu þegar ég finnst það var til að 20, ég hitt ekki
er ég bara komin aftur einhvern veginn svona og já, það áttu nú skotri Hver á mér? Þú hefði skotum 2010. Já, 2010 Gæti ekki 54, 20. Ég skaut fyrst í Já, voru þú Rúna fer alltaf á tíu. Veitu þetta næs? Ég meina Það bara kjaftaði. Ég hins ég. Ég alltaf 2002. Við vissum að það var betra. Nei. Nú ertu byrja. Ég kláraði þetta. Það kláraði þetta? Já. Byrja. Þetta var 60. Þetta var 60 búinir. Já, ég er í sveitum. Það hættar nú aðeins. Ég er ekki frá því að ég er bara smá hlunur bara að segja. Ég er ekki á þetta. Já. Það er bara komin að annan átöfum.
Linn. Þú keppaði þessa? Það kemur ekki. Kemur hann ekki? Hver er þessi? Hvað er það að skrifa það? Voru það að nefna þér?
Svona þetta bara með síðuna. Það lesið þig. Hvað þá? En þetta er að skrifa. Já, ég skrifa það. Ég get ekki að skrifa það á anskiptum. Þú ætti að spila. Það er fóttið gegn. Það er ekki pressun eða eitthvað. Krossur Halli getur spilað það í stæðin. Já, það getur. Ég held að Yes, ekki! Snillingur! það skrifar fyrir að fá gefisleik. Já, það er annars að ég veit ekki hann. Það er kannski að gera það. Ég sé ekki alveg að sé búin að tapa sínum leik, hann er ekki mættur.
sagði það ekki það var svo hissa hérna er í klára í dag sagðist það ekki að það ekki mæta en það sagði Det fyrir svo að halda eitt fórúr. Sko, reyndar henni úti á vinstri fyrir síðan. Henni var í aftur og henni var aftur í vestur. Hvað þurfum að fara í? Guðmundur Fyrirkross. Hætti eftir tímlingi. Annar var með yfirmengin. Guðmundur Fyrirkross var að vera á 12. En svo held ég að sé líka skilt þetta skoða. Það er á næsta dagskrá og ég senda þetta að það er 18. nóvember fyrir áður en jóla. Já, það er alveg bara virkilega Skrifa mig. Það er betra. Það var spurning hvernig er Það er heimsmyndir. Markaði. Hvað er það? Það er sett blokkur.
Cirka klar 13. 13. Ja. 17. Jo, ég kan sína það. Ég þetta uppfara að þú sagði bara ég fengi ég er saman til var ekki hús og kall Hvernig er það stíð?
Gast eitthvað, Kalli? Gast eitthvað? Ég vann við fyrir það. Það ekki, þetta var ekki komið á. Þú erum að 13. Eins og þú. Við erum góður í hvað? Þú erum þessi góður byggjum. Það er hvað með þessi gegn. Ég veit það. Að þannig er leikurinn. Já, þannig. Hver er úrslutum? Það er kemur. 3-3. Lappa ég fram í þetta. Það er einhvern annan. Þið erum í besta félagi. Það er að vera í fílu þarna niður, það verður að vera í fílu þarna niður. Já, það er svona. Ég kan láta breyta því. Já.
Pils, já. 6 bílar? Já. 6 bílar fyrir þá? Já. Game on. Game on.
að sér. Aldrei spurning.
罪。Já. Fimmtán.
Thank
alveg. Já. Jesús minn. Ég er stressaður þetta. Pappi. Við fórum að hérna. Ég er bara aldrei að þú stressa. Þið við ekki við hendur á. Ég sá hann títra að smá. Hann títra að smá. Ég hef aldrei séð þetta hjá hann. Það er gaman að sjá að þið getið þessu líka. Matti, hvað er 5 mínútur? Þið getur nótt í þér aftur. Þið er að róa að þau. Síðustu 2 vanganir.
Ég
hafði annan gír sko. Hvað spjöldu við erum? 5. Ef ég þekki Matta rétt, þá var hann undirbúða bara. Það er svona aðeins var það segir mig á þetta með mér reyður. Þegar þá Anna og GFR sem komið saman og í Lindarbrunn áður en fyrir. Hann. Það er ekki hættir að reykja, það er í nú. Ég ætla að fara í bíla og væri bannað að reykja. Og drekka. Já, sko, það má líka segja að það er YouTube og það er reykja. Það er fyrir að þetta er 20 ára. Mér finnst sko mér finnst samt munntóbaki skára. Já, ég er svo frá heilsinu, sko, ekki út af því að fara út, sko. Ég er að byrja að reykja og lóða. Eftir þetta 20 ára þá kemur í ljóska að það ekki verður. Það er lengi lífið. Ég ætla að reyna að vera jafn bjartsýnn og þú. Svo ég er eitt af því að tópa. Bílnum? Máttu
aldrei opna rúður þegar ég var að taka á. Það var reyndið það að reyktur upp við. Það var við saman 46 á dag. Einu sinni, þá var ég 16 ára og var ég búinn að undirbúta rosalega vel, kallaði það á fullt. Og var búinn að reykja út, en að hætta að reykja, þá getur við fyrir 16 ára að reykja ekki. 6 mánuðir. Við vorum að reykja. Það var heimsins sem myndi byrja líka. Ég fengi einn dag á hérna Svona við líka okkar. Já, það verður við. Já. Það áskilur. Já, sko. Já, Twitch. Það fætt kannski mikið. Já, ég að því. Ég að taka með sálfræði. Það að rústa mér. Það kannski ekki að taka sálfræði. Það eiginlega ekki að taka með. Ég hef alltaf gaman að það menn spila vel. Þá séu þeir á mótið mér eða ekki. Nei, ég var komin heim með trög. Það hefði getað farið miklu verð, sko. Það var síðan var bara komið var alltaf að vera að finna á, sko. Náða til að tæma glösið, sko. Hugsunin fín, sko. En það fyrir ekki eftir að ég gerir svona, sko. Það kannski fín sjálf. En fín. Það sem ég er fín. Það er mjög fín. Þetta er hér. Mjög fín leik. Þetta var mjög leik. Hvað sem gerir á myndlistamáli? Þetta var virkið fyrir það. Fyrsta fór í ég bara.
æfi þetta sko. Ég ætlaði að gera í skelltingu. Já, þetta er tæknir. Ég ætla að loks og verði lengsi. Fyrsta var viss. Þessi var vilja Nei, það var 200 gráð. Það var geggjað líka. Það var geggjað. Það var leikst. Hvítistórningin, hann er rosalega kærleikmaður. Það er svo hugleik. Hann er náttúrulega leikst. Það er ekki móður. Það er bara að hafa það. Fótt fiskbólans. Ég var líka... Það sást alveg á hann. Ég ekki sér það. Hann er að koma mér mest á óvart. Hann Þá skulum við fara aðeins yfir leikina. Í kallaflokki erum við með 4 riðla. Einn fjárhundarrið, spilar á sviði og einn afstændi áfram. Það er bílur sem spila aftanfjörðar. Það er 10. Það er bílur að reyna um 2, bílur að reyna um 1, bílur að spila að reyna um 1 og bílur að spila að reyna um 2. Og við A er það 10, það er bílur að reyna um 1, bílur að akra um 2, bílur að 1. Við C það er 12, bílur að akra um 1, bílur að reyna um 2, bílur að akra. Og við G er það er 5, bílur að hópa, spila á móti mæta. Það er bara að keppa á móti mæta. Það var að spila spjöld í bóðin. Við spilum að það er best af 17. Það er einn leggur spilaður í einu. Það sé sko svo gerða viti hvernig Og það er það Já, við getum alltaf farið á YouTube og sé. Já, hann er þetta. Hún er þetta búin að setja símann til. Já. Heimaliðið er það sem við nefnt. Og heimaliðið byrjar alla leggir sem eru hvítir hérna á bænum og útiliðið byrjar alla leggir sem eru gráir á þessu bænum. Og liðið sem að byrjast, það sér skrifað í þeim legg. Þannig að ef að í fyrsta legg, ef að heimaliðið leikmann er 1, þá er hugsanlega leikmann 4 sem á lengst í land eða bara spila, þá skrifar hann allt legg. Þannig að ég legg til að öll liðið komið upp með einum fyrirliða sem að fylgja með þessu og ákveði hvernig þeir skrifa þetta. Í liðamótinu þá er bara einn spjald í gangi. Það má ekki vera að hitta sig upp og fjöldur í kring. Þegar einhverju byrjaður, þá er bara þannig spjald sem gildir og það er bara einn leikmann sem áður að spila í hinir eru að fylgjast. Og breyta. Við fáum áður við köstum fyrsta leggum okkar, saman þar við til veðinni, þá fáum við strax æfingabílur fyrir fyrsta legg. Sem við spilum. Alla leggi eftir það er bara 30. Það er alltaf þá byrja leggi sem að það er byrjað að taka 30. Tvöðastuðið komast áfram í Húsá og hjá konunum þá bara það er náttúrulega rauð byrjað og bara leggi. Í þriggjamannaðiðum þá skrifar liðið sem er ekki að spila. Þannig að fyrirlið, liði, hann útdelir leggjum á menn. Það er gott að skipta staðleggjum. Það er ekki ofið mikið leggjum náttúrulega tíma. Það var hann leist á kemsvegi. Hann er fyrst með einsir og krafti. Og já, takk á tímum, þetta var sæðileg, það er listu úr, þetta er læti. Það var börnlega, þetta er bara tímskip. Við bara skiptumst á að skrifa. Já.
segi bara Simon og okkur við. Antonio, Samuel í liðalókunum, Erliðis, Erliðis Rukkavein og Úlíðis Hægurvein. Ég að spilast fyrir fjóra leik, ég lengst frá. Og þið flutningum bara heilir. Já, þetta var ræðislegt. Það var allt og kæmur svona í trefaldur, þannig ég það er eiginlega stæla. Ég get spilað Já, ég nefnilega það ekki. Stundum maður. Já. Núna ætti þetta ekki Já, það er bara að passa að það er allt í veginn. Skemmtilega þetta fyrir koma, þetta er Þetta var það afsprengi að 13. sko. Já. Það er ekki 13. afsprengi. Það er ekki búið að vera lengi. Það er búið að spila svona lengi. Jú. Það er bara tekið á aðstæðinu, Fjöramannaliðarið. Fjöramannaliðarið, gjörðu þetta 8 ár. Ætli þið segum álfræðilega rétt? Nei. Ætli ekki. Fjöramannaliðarið er ekki rangt. Það er bara fjöramannaliðarið. Þetta er bara fjöramannaliðarið. Ekki að það eru 4 menn í hverjum lið. Reyndar, já. Það getur alveg verið rétt. Það er rétt. Getur verið rétt rangt. Hvað sem Fjöramannaliðarið. Pappin það? Það fyrir alltaf leik. Það hafði bara 1 ár. Og 4 manna liðarriðið inn í vel að verka. Já. Byrja á setjum á. Ég getur góð ef við mætum það. Það er að vinna marga leiki og því það er menn. Sérstaklega
manna í landsbyrðu. Það er ekkert bara að kasta með stað. Það er ekki bara Ég held að í framtíðin á verði farið að bróða þetta. Ég meina aðeins að það er bara alltaf leið. Algjörlega. Það er það ætla. Ég á aftur að bara býst það gott. En ég ætla að fá svo endalega úrskurðaði. Alex kom heim í gær. Já. Kaustuðu í spjaldi heima. Já. Það var illt í hendinni. Ég var búin að liggja svo í búinni. Ég kastaði og renna við 20. Ég hitti 18-4 á 2. Ég veit það, líka í BFF. Ég var bara okkar heima. Já, segðu það. Veiknum. Nei, það er allt skráð. Fyrirfram. Þeir eru búin að velja fyrirfram. Já, það ekki. Fyrir helgi. Þannig að upplöfum breytir því að það snýst bara skrifinu. Já, nokkulega. Ég tekla af mér það. Já, Býta þér. það er einhverju sem á það. Það er ekki 2 liðar bara yfir. Já, 2 liðar. Kushi. Við erum fyrsta leikinn á móti Heldur. Þetta er fyrsta leik. Já. Og fínum hérna á þetta. Það er ekki öskjöld. Nei. Það er alltaf leikinn. Hvað sagður þú? Fyrsti leikur á Hver er fyrsti leikur hér? Já. Nei, hver er fyrsti leikur hér? Mattis Sverrisson. Það eru Akureyringarnir, þeir eru að skrifa. Hvað er það hreyfingur? Másnægt í dag. Hér... Mattis Sverrisson. Akranes er það 2? Það er, já. Mattis er... Svona.
Ég ætla að sjá hvernig það kemur út. Það er eins og vitlega bara. Ég kynnst eftir ástúr. Ég pröfa nýja glæna, þeir leika bara því.
Come on. Geggjaður Atli. Dankeschön. Fjallsteinar og rúm. Þetta er reynstreikurinn. 6 kilo. Sen eftir leikinn bara
Ekki spurning. Skjumvalur, á góða leikur. Þetta er svo tvímenningur. Það er ekki rosalega. Já, sem byrjar. Það voru 6 tíma.
Guðjón.
skilur þetta ekki? Það er bara að taka þrjá? Chiefs, game on. Þetta ofta völdi.
ábyrgð á þessu 41 meðaltali sem að þetta liðir. Það varst þú samt ekki með 90 eitthvað, fleira? Nei, ég held að ég sé með hérna 32. Nei, Selma flokkar. Kannski að við. Hvað eru fánalitirnir? Eitthvað svona grindvískur litur.
Það er líka káalitur. Ég er svona. Það er guð þegar maður er fólksvæðin. Hvernig er Reynir Dalvík á leikur? Reynir Dalvík er það. Hver er fyrsti leikur? Það er ekki Matt Auðurs. Þessi pakki. Game on. Skrifið. Skipta.
Mattías að spila. Já.
Þeir eru bakk. Bakk. Já, þetta er svo 501. Og, nei, select place. Hvað er bakk? Select place. Já, Danur Rólfur. Ég ætla að vera Bjassa, Abel og Magda. Abel, Magda og Gísli. Og svo Garðar Byrjar. Toyota. Viðar. Það er búið eða ekki? Bara continue? Bara continue. Það er þú sem byrjar. Já, sorry. Það var rétt, sorry.
að byrja það? Já, nei, ég 3 eftir. Það er ekki, reyðið nót. Tókum bara vitlaus að rauða á þessu, það er alltaf það. Svo byrja ég bara. Game on. Hver byrjar? Hörðu? Ég. Breki. Já, sæi hver þú væri til að byrja með. Ekki nóg að segja ég. Game on. Ekki.
Leikskotthörður. Geggjaður. Bjössi Siggi. Siggi byrjar.
6 eða bara byrja það? Bara byrja. Came on.
5. Leikskot, Pétur. Viðar Hörður. Ekki. Skrifa þetta. Bjössi. Já. Viðar byrjar. Hann sagði það ekki. Pétur og Lára byrjaði. Game on. Leikskot, Viðar.
gott líka bara að stíga það tilbaka. Það er að vera í hreyfingunni og þá gera eitthvað sem Hvort er heimaliðið? Sex pillur. Sex pillur. Sex flugur.
maður sorry. Ég ekki mikið að nota svona. Ég var svo stressaður, ég sett hann að stíkja sem átti að nýstu fyrir. Þetta er geggjað leikur. Hver er þessi? Upptöku hennar bara líka. Það vantar þeirra að búa. Þú testar 6 líka? Nei, ég býð sjá hvernig komi.
stuð að kasta morgun og byrja svo. Herðu, þeir hóta mig á sig gamar. Í gólfinu. Thank
alltaf vita ekki svo. Hver næstir? Ágúst og Friðrik. Nei, þeir eru bara með 3 ár núna. Já. Það Friðrik sem byrjaði á þeim. Það bara 3 árin. Já. Herru, Friðrik byrjar. Game on. Matti, hitt ekki enn. Þú fekk 2 svo þú, svo byrjum við bara alltaf 1 og 1. Hver næstir? Hver næstir? Ljós ekki. Game on.
sjálfur og Hvor á að byrja? við skrifum bara sjálfur. Já. Viðar, 3 bílur. Búnir 3. Búnar 3 bílur. Allar í 320 takk. Þetta svona fyrst. Eimon. Var inn. Þetta er náttúrulega ekki hægt, Matthías. Beiglaður helvítis Sérðu gatið hérna? Þetta er eftir bílum. Friðrik og Guðjón. Guðjón byrjar.
25. Så. Få på. Alla på. Kör börjar. Mag je 7 keer weer? Oh. 30.
Já, ok, 120. Lukas, skrifa. Vil ég ekki taka þessu strákum? Við getum báðið. Nei, alls ekki. Það er klárið. Gangi vel. Ég nú kannski á það að taka þessu. Þessi var erfið, hún er ekki að týnst þessi. Hún var í eitthvað gott. Já, ég sá að fyrst ég var búin að missa af hérna. Og var ég eiginlega reyndi í þennan.
Varst þegar ég sagði þið frá? Já, ég veit. Það situr í mig. Já. Það borgaði þessi núna. Kan það byrja að... Ég vissi það þegar það.
fucking gjaldþrota. síðustu nýju bara hafði enga stjórn á neinu.
already. Fáum við 3? Já. Game on. Þú ert með 32,50 eftir. Já. Shit.
Átta eftir, já. Harri.
16. Ég var klár í versta. Ég sá að það var tóttunum, ég var hvað að rösta. Ég sagði maður. Takk reyna. Þetta var mission. Allir góðir.
þurfti 2. Vinstri. Ég fíl ekki vinstra missi, sko.
öðru. Getur ekki. Aldrei gera það.
32. Þetta er ekki doppelóti og doppelóti. Ok. Nei, já. Það breytist ekki. Ég var fyrir 72. Ég fekk 72 í hausinn bara. Það er ekki svona? Þetta er gett svona. Búinn? Hvað getur þetta búinn í? Kefur. Það er langt fyrir ofan. Valur! Alexander. Ég ekki að skrifa. Láttu mig þín, þetta kasta þetta bara. Jú.
Flottur.
Alex. Ja, sorry. Kunt hem sturen. Ja.
Ég veit
þann daginn þegar maður í landsleik, maður sem maður fær búið var svo mann. Sko ekki þegar þú út, það var bara út fórst. Alveg ekki, það var hann á tíminu sem í næsta leik og það sé það 10 tíma. Það er 36 eftir. Listan ræðist í 13-18 en endaði í 13. Þetta er búið. Ja, vel gert. Það var náttúrulega bara vóð og kannan mjög mjög sko, það var ekki eitthvað það var þetta svo stærst, það er nóg að eins og það var ónefnilega erfitt. Hvað kastar þið það? Hvað kastar þið það?
Æsilega bílubrýn. Já, það er mjög snöð.
sko, ég var að fara í nýja vinnu sem er kennsla sko. Það er að fá frí sko, en ég er búinn að komast að það er ekkert lán, það er ekki að vinna Ég fann að það sumnaði frá svona 10 til 15 ára. Þá er ég bara einn mót. Helgar yfir það. Já, nákvæmlega. Það var saman ég sem ég gerði það. Æja, þetta kom að eitt. Gítar. Eitt. Já. Við erum verið ekki það, ég er búinn að nota daginn til þess að vinna í kastinu. Við höfum verið bara... Ég meina að vinna í kastinu og meðvöld að hreyfina, svo ég er ekki núna. Það verður alveg. Ég elskar svona, svona 60. Þannig sko, það er viðsmót hjá okkur. Nálega. Það er nokkuð að fara, ég er bara að fólkið ég gerði mjög okkur og fá þeim okkur á þannig að hún er þannig að þetta verið heim. Það er mikið fólk sem verðir það, það var ekki svona alltaf. Já, algjörlega, hún er bara... Ég alveg þetta er ekki gett stæl, sko. Þetta kemur. Það er stelpun? Já, samsög. Er það ekki alltaf verið þannig? Það er góð, sko. Legg í hverju.
Það er nauðsyn núna. Jú. Get it. Take it.
Kemur mig. Það frábært. Hvað? Það var eins og eitthvað að banka í út og hljóðum á. Því hún alltaf fylgir rosalega vel eftir. Það stoppar alltaf hér og byrjum í. Kom svo, hendur svo út. Kíkum svo.
Strax. Hver er staðan hérna?
fá mér að borða pása? Nei, ég bara fá mér ekki. Þetta er bara hver mikið mann það veist. Ég kom heim í gær. Þetta tekur meira vinsælt af það. Ég er alltaf svona spenntur með það svona við. Ég fyrir bara hófið það. Ég er bara komin í jólafrí, þannig að þetta vil líka svo. Ég er komin í jólafrí, þannig sé bara mánudaginn. Það er stóðdag, þetta er bara mæta í 20 mínútur bara. Það er ekki bekkur hjá ykkur. Nei. Bara samt alveg bókað eitthvað að taka. Ég er alveg einum áfengar sem bara körfubolti, læra að þjálfa körfubolta. Nei. Já. Og voru samt alveg bara, það er 3 tímar í viku. Skrifa hann að veslu, veikna og fólk. Kennstu þú? Nei. Það er bara til námsöki að því rauninni. Það er kannski ekki bara í auka starfsfræði. Eða teikningu á mála. Það er ekki þess. Það er í teikningu. Það er ekki að taka annað starfsfræði. Ég er alveg svo mjög. Og með ekki vinstæri. Nei. Það er sem þetta stafn. Ég á þetta að mála ekki að þetta.
Bara eitt annað en Sko, það er ekki hann. Þessu leið í 60, ég sá það. Ég sagt hann áður á hann ekki koma. Ég var að hugsa að þetta sé svo. Þetta var bara heill lekkur. Hann fyrir svo dystur það.
þurfið hann að leggja svo mikið? Þurfið hann að leggja? Nei, hann fór hérna. Hann eitthvað staðar. Hann alltaf ykkur staðar. Þetta svo hóng. Það er ekki sagt þetta, það var þungan bara þriðið þannig næstu. Þessi sé ennþá pakkinni fyrir. Siggi. Þetta er náttúrulega frí. Það er vant sem að ég spila. Við töpum á móti þeim allavega á fyrsta leiknum sem við hafum. Hvað sagði ég var hér? Akureyri á móti Reykjavík. Það merkir þó þetta er Þetta er nú bara að geta það. Þetta er nú bara að geta það. Já,
þurfum við að draga svo aftur þegar þetta er búið? Nei, þetta er brakketið. Þetta er brakketið, en sko, segjum til dæmis að sem bara Reykjavík minni, báða vikina. Hvað sagði þið? Skoru sig ekki? Erum við á innspildu 5? Ég til í það. Það er fyrir. Það er 20 minnir kvörleik. Ég er svo uppgefað í það. Bara 20 mínútur hverjum fyrir. Það er ísingsstrákar, þið er ekki farin nefn. Ég gista henni að vilja í kvöld. Það er bara skólja bara. Turbo-mót. Hver á að skrifa hvernig? Spýtu og það. Er þú þrjá? Já, ég er 6. Hæ? Ég er 6 í nýttu. Það er þú 6. Jú.
síðast. Sauðrættin. Mjög grann. Fimm. Ja, 7. Sorry. Sorry. 96 bílum kommer úr. Fucking good. Hefur að spila illa og vinna það. Hvernig við spilaði, Kalli? Friðrik Kalli, 6 kíló. Friðrik Kalli. Vandrarlegt. 6 kíló sem fórum. Það er 6 kíló.
Nei, við erum... Hörðu, þetta er eitthvað auð. Stjáni byrja vandalega. Já. Kalli. Þetta er... Stjáni út með þetta, kjáftaði. Já, fínt. Gott útskoti. Set it up. Halli Siggi og Skorri við það. Góð tilraun. Kristján eða Kalli? Þrjár. Þórs eða byrjið.
strast. Kemur. Lagaði aftur fyrir mér þetta. Viltu eða? Okay. Síðasti síðan, fókus, fyrir utan það svona eitthvað, já.
Kalli byrjar. Kalli, koma svo, fókus. Lucas take it to us. Þrjár.
Garðs. Halli Friðrik hér. Skorri og... Herri, ég var ekki hittir. Skorri hérna með. Er ég hérna? Ég alltaf úti þetta. Þú þessi heima þetta, maður alltaf úti þetta. Hvað er staðan í þessu bíóri? 3-1. 5-4 fyrir okkur. 5-4? Já, við töpuðum 2 síðustu leikjum. Kemur. Það var vinstri, ok? Come on. Já, já. Fyrir sem það. Siggi og Kristján á 10. Siggi byrjar. Skorri og Friðrik á 10.
alltaf út í þetta. Það er svo heimaður. OCD hérna aðeins. Þrjár. Geggjaður. Take it. Scotty, focus.
Fílufélag Reykjavíkur 1 á móti Fílufélag Hafnarfirði 1. Þetta saman mikilvægi spil á 2 stjörnum. Hljótum að spila aftur á 2 spjöldum. Það hlýtur að vera, ekki bara hlut. Það er gera strax. Já, það hefði verið betra. Það er að loka þetta tölvunum. Þegar við erum á 2 tölvum, lokast það ekki. Nei, þetta er gamla. Þú veist, það eftir að loka tölvunum síðan á. Þegar við erum á 2 tölvum, þá kláraðist ekki meira. Hvað, þetta er í bakkanum? Sama hinn með þá. Ekki verið þetta bara. Og svo Annars? Ég held að það væri búið, já, ok. þá finnur við liðin. Jú, hérna, já, það er svona eitthvað. Við erum hér. Ég er bara að tala við. Það er ekkert save max. Já, skilur mjög bara. Sæta Ísland. Erum við að spila út? Spilum hér, GG og GG2. Þessi kritingar gera. Er PG heima? GG heimalið hér. Þeir eru på sviði. Hamingju. Þetta er hver einustu bungu hérna. Já, og þetta hendur þetta. Já, allt bara dökkir. Skorru vítu. Sér? Sko, það er besti leikur sem þú er heima. Þú, maður. Já. Skrifa ég på sig. Vatnið þitt. Já, hér.
Hver? Hvað er hérna? Hörður Björgvin? Bara sami úttur á skrifamni í þessu. Þetta. Það er að spila sem ólið síðan á. Já. Sex spilur. Það er blæðið okkur. Ég er búinn að dæma hörðu leik, þannig að lengt og línu. Það er eina leiðin sem við búum að finna því, sko. Come on. Sen spiller man det. Ja. Ja. Skiptir enga máli með þessu. Myndaðilin hana.
Game on. Movement. Já, þessi sexbíl. Varðar inn á þriðja sinni. Ég byrja á. Já. Ekki þrjá. Já, skjóðum svo. Hvað segir þú, Beggi? Arnóli. Þetta meðir ról. Þetta Siggi byrjar. Ég byrja. Já. Game on. Gjör.
27. Jag var aldrig in i det. Sjö, 67, 74, så det var.
Ja, vel gert. Trúðstina. Ég fekk þú Herra, þá tek ég 3. Það þú byrjar líka? Já, ég byrjar. Kristeinar og Siggi? Já. Já, þú bókaður út þessu. Einhver það ekki hjartsláttur eitthvað? Getur það reyna að spila betur en ekki gera mútið þér? Já. Það er líðlega sem maður gert. Já. 20,40. Gef hann. Way. Það er aftur, 60? Nei. Þetta er yfir? Þetta er yfir. Það er nálægt.
Hvernig er stig? Upp til 2. Og við framta að vinna næsta.
Grazie.
er så léleg. Það bara Tails, við verðum alltaf Tails, skal vi ha Tails? Ja. Tails. Þið viljið Tails. Gaman aðeins. Ekki Tails, við viljum ekki Tails. Gvendur. Já, alltaf Tails. Já, alltaf Tails. Valli. Tails. Tails. Þið ráðið, viljið vera heimalið eða útilið? Þú ræðir. Heimalið. Við erum að spila hér. Já, hér og... Já. Já.
Þetta var hörku leikur. Láttu við vikar. Láttu við vikar. Já, ég aldrei fyrir að segja náður. sem er hérna.
Ég skemmt það. Payback time. Payback time. Við hérna Jörður. Nei, ég var búinn að ég var ekkert að gera það. Var það komið brandar rætt svo? Já. Það? Hann ekki
Ég sá hann ekki. Nei, ég held að það var ekki ræður. Vel gert maður. Það var sitt. Hvað hérna, hættur við nýtt? Já. Það fór fyrst í. Það var... Sko þetta röflaði. Ég var að velja sig eins og hverju. Jag går över här. Geggjað Matti. Geggjað. Ég er alls fyrir þetta. Heimalið, útilið. Já. Þetta var Vítos. Þetta var Vítos. Fyrsta var fyrir. Þetta var Vítos, þetta var í 16. Síðan var hún fyrir. Stóð eitthvað lengt í liður. Það settur því. 40. Það var bara að það var 916 eða 120. Þetta er mjög fyrir. Þetta er ekki mjög fyrir. Þessi vín? Já. Ég er með alveg. Þetta var 100. Allir komið að spila mína. Við erum báðið með James Way. Já, James Way, ég veit það. Tók einu að spila þetta. Er það ekki 23? Hann sé 22. Það er til líkt. Það eru 6 engir. 6 var alveg fyrir. Hann var hætti og bara báður og var ekki ræð.
Byrjum við það stærst. Vantar dílu í dag. 100. Turnier. Ja, jag efter. Rosalega ný.
pressa með sann allt og mikið í einu þannig sko. Mikið. Það er missið það mikið. Það er ekki einhvern veginn mati hérna. Helvíti þetta lágt maður. Sætir? Nei, það er ég læti það.
Ég ekki byrja? Þú byrja. Þú vantar markið. Mætir. Hver er hérna? Ég er þá svo sjóðilega vít og Yep, rápírus.
32, já. Hva? Pétur, komdu með þetta. Eftir 4,72. Pétur, koma svo. Koma svo, Pétur. Yes! Pétur, byrjum sterkt. Það kan misku.
Valli. Fínt. Vel gert, Pétur. Brenda. Kemur, alltaf læg. Kemur, fína bílaus. Já, já. Ekki Matti hér. Þetta er fæn.
Þetta er í. Þessi maður voru borða breyfni í hafa yfir morgunbakki. Komið þið sæður. Þú ert í þetta hekkinn mín. Flottur. Það mátt ekki segja. Ég var alveg gafn að áfæða á þetta.